Akari ba nteere cia Naivasha ibatigi bamaki nyuma ya gicangaca kiria kirombere kwithirwa gikiumira nteere iu. Ni nyuma ya muntu murume umwe wa ukuru bwa gatigati taunini ya Karai, iria iri barabarene ya Nairobi gwita Nakuru, uria arombere kwithirwa akigita icunci biawe bia buciari na gaciu, na gwikiria kuru akiugaga ati bitina gitumi kiri we. Muntu uju niombite kwithirwa akiuga mbu ndene ya nyomba yawe, nyuma ya kwigua murimo, untu buria burakucirie akari baria barombere kwithirwa bagita borisi, na aria aronokerue na gwikua cibitari inini ya Naivasha. Alafu hapo nikasikia watu wamepiga nduru, wamekuja pande ya juu. Kumbe huyu jamaa amejikata bwana, sehemu ya nyeti ama ya siri. Alafu kutoka hapo, hata mimi nimejaribu kidogo, tukaongea na wakubwa wengine walikuwa pale. OCS amechukua hiyo hatua, huyo mtu amepelekwa hospitali. Kuringana na akuji ba gicangaca giki, muntu murume uju araita ngugi irandine na atamenyekanaga kwaraniria na antu. Huyu ni mtu ambaye hatumjui, si ile ambayo tunasema ya kwamba ni mkaaji wa hapa, ni kama anafanya vibarua kule Kwale, lakini anakaanga kwa nyumba peke yake, huwa haongei na mtu. Mutongeria wa ntuura iu James Kabono augite muntu uju araugaga nionoki na atatumaira njara ciawe gukethia antu. Na ni mtu ambaye kila wakati ukimsalimia anajifanya mokorino na anajifanya mtakatifu, hata ukienda kumuongelesha hawezi kuongelesha. Na ile ambayo imefanya afanye hii mambo, hatujui kama ni mapenzi ambayo ilizidi ama ni mapenzi ambayo ilipungua, kwa sababu watu wengi sana wako na haja na hiyo kitu, lakini yeye mwenyewe hana haja naye na ameikata. Anajifanyanga ya kwamba he is so holy. Kwa hivyo hatumuelewi nini ambayo kimefanya ajifanye hivyo, na hata mpaka wa sasa hatujaelewa. Nkiripotera Weru TV, mbitagwa Harrison Mwenda.